thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath liɛŋ kɛ lɛri kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ci SPLM-IO ci kɛn ɛ lo̱k i̱ wuɔc kɛ Governor Futuyo kɛ ɣöö ca cäk kɛ i̱ tëëkɛ yio̱w ti cɛ cam kiɛ salaries ni tin kɔn la ka̱p kɛ la̱t kumɛ rɛy wec kä Western Equatoria. Ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɔn liŋ ɛ gua̱a̱th ɛ ci wen ɣöö Futuyo ɛn ɣöö ca lat ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ ba jɛ suspend wi̱i̱ kɔam dan tëë thi̱n kä jɛn ran SPLM-IO. SPLM-IO ban jɛ ku liŋ kä luɔtdɛ ɛ duɔ̱ɔ̱padiɛn mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ ŋu, mi ca lo̱k ɛn ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ SPLM-IO. Ban dup diaal kɔn tin ca lat kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱ kua̱r Futuyo, ban kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gua̱a̱ ɛn lurɔɔdɛ kɛ jɛ. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin nuŋ kɛ Nuer Online TV dee kɛn kula cup gua̱th tin kɔ̱kiɛn ɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäny dɛ ɛn ruac ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ SPLM-IO cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ ba ramdan la lɛɛdiɛn ɛn la kuäär rɛy wecin wi̱ni kä Western Equatoria ɛn ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca jɛ cäk kä kɛ jɛ i̱ tëëkɛ yio̱w ti cɛ cam kiɛ tëëkɛ ŋuani ti cɛ ka̱n. Kiɛ jɛn ba cɛ corruption cɛ jɛ lat. Ca jɛ lat ɛn ɣöö ci SPLM-IO rɛy wec kä Western Equatoria ci kɛn lat ɣöö nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ mɛn ca lat ɛn wi̱ni. Kiɛ thilɛ Futuyo mi ci yio̱w cikɛ cam kiɛ salaries. Nɔmɔ ca jɛ reject kiɛ ca jɛ lo̱k ɛ kumɛ SPLM. Ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam. Ca lat ɛn ɣöö ca Transitional Legislative Assembly ca jɛ ka̱m lɛr mi ci rɔɔdɛ lot. Transitional Legislative kiɛ Transitional National Legislative Assembly wa kɛn ca kɛ ka̱m lɛr ɛ nɛy ti cop kɛ bärɔw ti ca kuany rɛy parliament kä mi ci na nyuuth thi̱n kiɛ gua̱th dulɛ min di̱i̱t. Kä cua nɛy ti cua kɛ cu kuany ni gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ci Futuyo cɛ yio̱w cɛ kɛ kual kiɛ cɛ kɛ cam ti la yio̱w kumɛ rɛy kuärädɛ kä Western Equatoria. Kɛnɛ tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ buɔ̱n kɛl te ti rɛydiɛn kɛnɛ bärɔw ti ca kuany ɛn ɣöö bikɛ riɛk ɛn ca lat ɛ Futuyo bi kɛn ɣöö guic kɛ kui̱ yio̱o̱ni tin ca lat ɛ kumɛ ɛn ɣöö cɛ yio̱w cɛ kɛ cam kiɛ cɛ corruption cɛ jɛ lat. Cua nɛy tɔ̱ cua kɛ kuany. Mi cikɛ luny jɔkɔ kɛ report diɛn daanɛ ci kɛn ɛ nööŋ. Ci kumɛ jɛ ben nhɔk ɛn ɣöö i̱ ɛ thuɔ̱k. Ca ruac ɛn ca lat ɛn ɣöö dee kuäär Futuyo dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ca jɛ cu lo̱k ɛ ji̱ SPLM-IO kiɛ ram kɛl mi la SPLM-IO Chief Whip Farouk Gatkuoth Kam, cɛ lat ɛn ɣöö kɛnɛ bärɔw tin ca kuany i̱ wa kuäär Futuyo lät kɛ guic. Cikɛ naath ti ca kuany kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱tni, kɛn naath tin ca kuany ci kɛn cuŋ kä ŋut ɛn ca go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mi ba kuäär Western Equatoria ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ lɔrä baaŋ. Ɛn ramdan ɛn la Chief Whip Farouk Gatkuoth Kam jɛn cuŋä kɛ gua̱th SPLM-IO rɛy parliament kä mɛndan ruac naathin. Ca lat ɣöö jɛn cɛ warɛga gɔ̱r cɛ jɛ gɔ̱a̱r ramdan ɛn la speaker kä parliament, cɛ jɛ gɔ̱a̱r Jima kɛ kui̱ kä ɣöö mɛndan ɛn ca lat ɛn ɣöö ba kuäär mɔ wä ciɛ cuɔ̱ŋ. Ca lat ɛn ɣöö ram mɛn kuany naath ɛ ram mɛn la ruac ɛ bo̱o̱th rɛy dulä kä parliament ni speaker Jema Nunu Kumba. Jema Nunu Kumba jɛ ramdan ɛn la ŋuani la ka bo̱o̱th rɛy dulä. Kä ca lat ɣöö jɛ ramdan ɛn kuany nɛy ti cop kɛ bärɔw, kä cu naath ɛ tɔ̱ ala cɛ randomly cɛ kɛ pick kiɛ cɛ kɛ kuany ɣöö ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak bia mɛndan ca lat bia jɛ wä la lɛt. Ci ramdan ɛn la Chief Whip kɛ SPLM-IO rɛy parliament kä cɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ lo̱k ɛ jɛn ciɛ cuɔ̱ŋ kä cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱a̱r nath in kɔn tin la Transitional National Legislative Assembly tin kɔn ca ka̱m report mɔ kiɛ ca ka̱m lɛr mɔ ni ɣöö mɛn ca lat ciɛ cuɔ̱ŋ gua̱cɛ kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ca gɔ̱r ɣöö dee nar in yɛn kɛ jɛ. Ci ramdan in la kuäär parliament kä kiɛ Chief Whip Farouk Gatkuoth Kam, cɛ nɔmɔ cɛ jɛ reject kiɛ cɛ jɛ lo̱k mi nyuuth ɣöö ca Futuyo ca jɛ bi woc la kuäär kiɛ governor duŋ Western Equatoria kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛni mi ca investigation kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba min jiäkɛ cɛ lat kɛ jɛ ba jɛ go̱r kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö di yɛn lɛt in kɔn tin nööŋ kɛ kä Nuer Online TV di yɛn kɛ cua liŋ agɔaa. Ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛnɛmɛ ɛn ɣöö SPLM-IO ci kɛn ɛ lo̱k i̱ wuɔc kɛ Governor Futuyo, kɛ ɣöö ca cɛ kɛ cɛ yo̱o̱ cɛ kɛ cam kiɛ cɛ corruption cɛ jɛ lat, ca lat ɣöö nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.